Ablade abii kɛ Odehei abii, ŋmɛnɛ nyɛmiikwɛ wɔ yɛ Gada online channel lɛ nɔ. Ni ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, wɔkɛ wɔtsɛ, wɔnukpa kɛ Nuɛtetsɛ We wulɔmɔ ni ji Nuumo Tsawe baana sanegbaa. Nuumo, miiba odɛŋ omanye. Omanye jɔɔmɔ, Adetsɛ Ofe Edɛ abla wɔ fɛɛ. Wɔ wa ni kɛ mɔ fɛɛ mɔ hu ɛ. Yoo, ŋmɛnɛ efee special day kɛha mi, ejaakɛ mi first time ni mikɛba Kpone maŋ mli ni ji Okpokli, aloo Okpokli, Okpokli. Aha, Okpokli. Masumɔ ni otsɔɔ mi kɛ akɛɛ Okpokli lɛ, mɛni ji eshishi? Yoo, Okpokli nɛɛ, eji wiemɔ ko ni taflatsɛ, wɔmiisusu lolo. Anɔkwale, wɔmiibi mli nii. Shi bɔ ni eyɔɔ ji akɛ, maŋ fɛɛ maŋ hiɛ sablaŋ abɔ ni apayɔ ni akɛnaa lɛ. Ni nɛkɛ sablaŋ nɛɛ haa ni maŋ feɔ, efeɔ maŋ srɔto ko yɛ maŋ krokomɛi ahe. Aha, hewɔ Kpone nɔ ji Okpokli lɛ ni kɛ obote mli lɛ, gbɛi krokomɛi hu fata he. Ekomɛi hiɛ ayigbee kɛ krokomɛi ni fata he, efa waa. Wɔyɛ be ni sa mli lɛ, wɔbaagba he sane. Yoo, ni ŋmɛnɛ efee mi first time ni mikɛ bo baana sanegbaa, ni akɛ hu ni miba ni mibaye nyɛ afiyeli odase, efee mi fɛo waa. Ni mina akɛ ekomefeemɔ yɛ biɛ. Masumɔ mabi bo akɛ afi nɛɛ afiyeli lɛ, te etee nɔ tɛŋŋ yɛ bo ogbɛfaŋ? Yoo, afi nɛɛ afiyeli lɛ, anɔkwale, eji afiyeli ko ni minako enɔ eko dã kɛjɛ be ni afɔ mi nɛɛ. Mina akɛ aye afi, aye afi, aye afi aahu. Ekomɛi hu yɛ ni awiewie yɛ kɔɔyɔɔ amli ni wɔnu akɛ enɛ yaa nɛkɛ, enɛ yaa nɛkɛ, enɛ yaa nɛkɛ, enɛ yaa nɛkɛ. Shi ŋmɛnɛ, Nyɔŋmɔ Tsɛ Ofe duromɔ naa, kɛ owɛ kɛ jɛmɛ wɔji duromɔ naa, afi lɛ eko eba ni na wɔhiɛ kɛ hiɛ. Ni wɔbana bɔ ni gbɛjianɔ enyɛ etsɔ etee lɛ pɛpɛɛpɛ. Mikɛɛ tsɛ ma sanegbaa mli diɛŋtsɛ abatsɛ nɔ ko ŋgbɛ ni kɛɛ, enɛ hu mɛni nɛ? Akɛ lɛ hu tso bi ko ni akɛ kpaa eho yi. Ni akɛ ma tso nɔ ni kɛ ashi lɛ, bɛ ejo aahu ni edamɔ shi ni eŋa mɔ kɛ nibii ni kɛɛ, enɛ hu yɛ lo? Akɛ enɛ hu yɛ. Hewɔ atsi awo tsɛ ma ji naa naa kɛji ebaahi lɛ, bɛ wɔsaa fɛɛ amɛtsu he nii koni ajie lɛ kpo ni wɔna bɔ ni no hu yɔɔ lɛ aha. Hewɔ mayɔɔ akɛ so far enɛ ji one of the best afiyeli abɔ ni mi mikɛ mihiŋmɛi nɛkɛ ekpe naa. Diɛŋtsɛ mina ejaakɛ kusum ni nyɛfee ŋmɛnɛ ni ji Ŋɔɔ Wala kusum lɛ, Alata tee Jɔɔshi, amɛyaŋa amɛ. Jɔɔshi bii hu eba Alata, amɛbaŋa, kɛ okwɛ, ani enɛ nɔ ko kɛha ekomefeemɔ ni, aloo mɛni okɛɛ? Nakai pɛpɛɛpɛ ni, eji nifeemɔ kɛha ekomefeemɔ. Yɛ nifeemɔ nɛɛ mli lɛ, okadi loo wiemɔ ni ataoɔ ni aha ni eje kpo aha maŋbii fɛɛ ji akɛ, taflatsɛ, jeee Jɔɔshi pɛ ji maŋ, ni taflatsɛ, jeee Alata pɛ ji maŋ. Shi moŋ Jɔɔshi kɛ Alata fɛɛ feɔ ekome ni maŋ kɛ maŋ shi, ejaakɛ maŋ ni ji Kpone lɛ, ehiɛ akutsei lɛ enyɔ. Ni hewɔ kɛji aje shishi leebi lɛ, Alata bii lɛ fã naa amɛŋa Jɔɔshimɛi ni amɛkɛɛ amɛ akɛ oo, ni nyɛji maŋ shitolɔi lɛ, nyɛji mɛi ni bato maŋ dani wɔ Alata bii lɛ wɔnyiɛ sɛɛ kɛba. Ni hewɔ kɛji Alata bii lɛ tee ni amɛŋa amɛ, Jɔɔshi bii lɛ hu ku amɛsɛɛ ni amɛba ni amɛbakɛɛ amɛ akɛ oo, dabi, wɔ hu jeee wɔ pɛ ji maŋ, kɛ nyɛfata wɔyɛ maŋ lɛ emuu. Ni hewɔ wɔmiiba koni wɔbaŋa nyɛ ni wɔbaye nyɛ afi. Wɔtsɛ ekome wiemɔ ko ekɛɛ, ekomefeemɔ pɛ ji nɔ ni ehiaa. Ni hewɔ Jɔɔshi jio, Alata jio, wɔnyɛ wɔfee ekome bɔ ni afee ni Kpone anyɛ ashɛ shɔŋŋ. Kɛ mikwɛ, Ga-Dangme fɛɛ, you are one of the youth komɛi ni nyɛyɔɔ vibrant kɛ eba lɛ Ga kusum. Agbɛnɛ hu lɛ, you are a youth who is in traditional leadership. Although youth, aloo you are a young man lɛ, gbɛnaa ni ohiɛ etsii. Hewɔ kɛ okwɛ, how are you coping your youthfulness and then the tradition? Anɔkwale, ekaaa shi kwraa. Ni kɛ wɔyɔɔ nɛɛ, afee nyɔɔŋ kome kɛmɔ nyɔɔŋ kome kɛ otsi otsi enyɔ nɛɛ. Ewɔko wɔ pɔtɛɛ ko. Ejaakɛ wɔkɛ mɛi komɛi yɛ nyiɛmɔ bibii bibii komɛi. Wɔmiito nakai nibii ahe gbɛjianɔ. Agbɛnɛ wɔmiikwɛ bɔ ni wɔbaanyɛ wɔbaafee akɛ oblahii ni yɔɔ kusum mli, bɔ ni afee ni wɔkusum feemɔ hu anyɛ eshɛ shɔŋŋ. Ni hewɔ atsɛ bo yɛ biɛ, aya biɛ, ayakwɛ nɛɛ yɛ biɛ, afee nɛɛ yɛ biɛ, afee nɛɛ yɛ biɛ, afee nɛɛ yɛ biɛ, anɔkwale, ehaa ni nitsumɔ aka shi shi wɔhiɛ mli. Nakai hu nɔŋŋ, ekɛ minitsumɔ hu yashara yɛ he ko. Hewɔ ekomɛi bala akɛ esa ni mashi skul nitsumɔ ni makwɛ sɛɛ hu fioo. Loo maya skul lɛ fioo, ekɛ makwɛ sɛɛ hu fioo. Anɔkwale, ekaaa shi kwraa. Shi moŋ, blɔfonyo baakɛɛ bo akɛ it is worth it because enyɛ egbele gbɛ pii. Eha ni mikɛ mɛi na shramɔ. Eŋmɛ gbɛ ni mɔ kɛ mihiŋmɛi fɔ̃ shi minyɛ mikase nibii komɛi kɛjɛ maji krokomɛi ahe. Nibii komɛi ni mileee fɛɛ kɛtsɔ kusum gbɛjianɔtoo mli lɛ, wɔnyɛ wɔle. Ni wɔkɛ shitaa baa social media waa hu akɛ lɛ hu enyɛ eye ebua akɛ eko fɛɛ eko ni abaafee lɛ, kɛji akɛfɔ̃ jɛmɛ, enyɛ eshɛɔ shɔŋŋ. Tsutsu ko lɛ, Taflatsɛ, onyɛɔ owo Kpone kusum mli nɛkɛ fɛɛ ni obaadamɔ shi he ko ni ohi gbaa. Shi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ be ni agba, onako ohiŋmɛi hu, okase akɛ enɛ yaa nɛkɛ, enɛ yaa nɛkɛ, enɛ yaa nɛkɛ, enɛ yaa nɛkɛ. Hegbɛ ni social media nɔ nyɛɛɛ yaa, kɛ obaanu hiɛ, obaatsi obɛŋkɛ, ni bo hu oyakwɛ, obaawo sɛɛ diŋ kɛkɛ bo okpa nibii ashi. Hewɔ anɔkwale, blɔfo ni baakɛɛ akɛ, it is worth it. Eji omanye sane waa. Shi miitao wɔwie some of your challenges. Ani mɔ ko nyɛɔ ena bo akɛ, because you are a youth hewɔ, ona akɛ nyɛ, ogbɛnaa ni ohiɛ, taflatsɛ, you are herding people. Hewɔ onukpa ko baanyɛ ekɛɛ bo gbekɛ bibioo nɛɛ, taflatsɛ, bo gbekɛ bibioo nɛɛ, bo obaatsɔɔ mi nɔ ni mafee. Do you experience things like this? Anɔkwale, jeee normally, mikɛ ekomɛi ekpe. Mikɛ ekomɛi ekpe. Ekomɛi, taflatsɛ, ejɛ mɔ naa ni ebaawie. Shi enifeemɔ, maha no nɔ lɛ akɛ oo, mashi mashi ni mitaoɔ ni ekɛɛ bo akɛ, bo bibioo nɛɛ, obɔ ofee nɛɛ ni mi onukpa mita shi lo. Ona, nakai ji bɔ ni nibii komɛi yaa lɛ, bei pii kɛji eba lɛ nakai, ewoɔ wɔkɔŋ jam ni wui. Blɔfo ni baakɛɛ bo akɛ, forward ever, backwards never. Hewɔ kɛji nakai nibii eba, wɔkɛɔ lɛ akɛ, eji atrako ni ji steps. Wɔdamɔ damɔ nakai nibii anɔ. Ni enyɛɔ etsiɔ wɔ moŋ kɛyaa wɔhiɛ. Bɔ ni afee ni taflatsɛ onukpa ana ale akɛ, jeee ni wɔba wɔhe gbɛ yɛ edɛŋ, loo wɔba wɔŋwɛ gbɛnaa yɛ edɛŋ, loo wɔba wɔmiifee tsɔ, dabi. Shi moŋ wɔmiifee ni wɔkɛwo wɔmaŋ nɔ kɛma shi. Wɔkɛwo Ga kɛ Dangme nɔ kɛma shi. Ni wɔkɛwo Ga kɛ Dangme nɔ kɛma he ko ni jeŋ fɛɛ baanyɛ abana ni amɛyɔse. Yoo, nuumo, kɛ mikɛɛ magbala sane lɛ mli lɛ, wɔnako wɔbaate shi. Hewɔ masumɔ mabi final question. Like, mɛni ji oshɛɛ wiemɔ kɛha Kponebii fɛɛ? Yoo, mishɛɛ wiemɔ ni kɛha mimaŋbii Kpone, minyɛmimɛi, mitsɛmɛi, minimɛi, minaamɛi. Akɛ, ji akɛ, wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Agbalagbala anɔkwale etseɔ nibii amli. Ni ekomefeemɔ, no ji nɔ ni nyɛɔ ebuaa nibii anaa ni haa nɔ fɛɛ nɔ nyɛɔ eshwɛɔ ŋlɛ kpakpa nɔ. Nɛkɛ be nɛɛ hu aye afi. Hewɔ ni aye afi lɛ, wɔha mɔ fɛɛ mɔ hu afi oo afi. Wɔkɛ afi aya, ni afi aba ni ana wɔ. Wɔkɛ wɔsagbɔ be nɛɛ wɔtara shi. Wɔkɛ wɔsɛi yati, wɔblɔi yati. Kpaanyɔ hu ni ana wɔ, kɛ wɔje bu, wɔje nu, kɛ wɔ nu, wɔkɔja nɔ ajɔ wɔ. Nyɛmi ale nyɛmi, tsɛ ale tsɛ, bi ale tsɛ, ni tsɛ hu ale bi, no omanye jurɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ, wɔtswa omanye abla wɔ. Yao, nuumo, etswa shi, wiemɔ ko bɛ dɔŋŋ.